Tuzaan caan tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai i hi vial minung hika hmun ah amah Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah. A taktak lo ahcun kan nunnak hi second pakhat te zong kanmah tein kan i uk khawhmi si lo. Minute pakhat te zong kanmah tein kan um in kan kal khawhmi si lo. Pathian dawtnak le a velngeihnak thawng lawng in thaw kan chuah khawhmi le kan um kan kal khawhmi sinak hi nifatin te kan nun ah rel ṭhan lengmang ding kha biapi taktakmi si. Fano ngeimi kan nu kan nutung pawl kha nan cungah kan i lawm khun ti tikah dang kan i lawm lo ti si lo khan fano ngeih bu hna i Pathian thangṭhatnak kal hi a fawi te mi si lo. I fale cu an au caan um ko lai i an ṭah caan zong ko lai i khi hmai khah lo ti bantuk kha um lo te khan kan nu le cung zongah kaa lawmhnak te kha langhter ka duh. Kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal Kolos dal Bawi le kan taksa le thlarau cawmtu a si. Zumhawktlak, rinawktlak, hnangampi tla an um lo hi. Thukpi in thla u law amah cungah nan nun can cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. An rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Kan relmi Cathiang Bawipa nih tharnthlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan ah hin kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu zumhnak ah ṭhawn chin lengmang ti kha si lai i cu zumhnak kan ṭhawnnak ah aa ṭhen kho lomi nun pathum kong te ka chim lai. Nun tampi a um. Makha dotdot tein kan hun chim thluahmah lai i tam tuk kan chim si ahcun. Ke, sui me. Ha? Ke, sui me. Ha? Na cu nan Atu vawlei cung hi zawtnak tampi a um ti kha kan hngalh i mi zeimaw cu damlonak ruangah takpum a ṭhang kho lomi tete an um. Mikhi khi ka ruah tikah ka zaang an fak tuk. Zei ruangah ti cu kan hngalh khawh ve lo caah kanmah zong nih va bawmh awk an ṭha lo. Minung sinak ah tung va san tuk theng khi ka chim duhmi si lo. Minung hi ṭhan ningcang te timi khi a um i minung kan ṭhannak ah taksa in kan ṭhannak ah a biapimi cu thluak lei ngandam a hau. Thinlung lei pitcal a hau, puitling a hau. Taksa lei in dam a hau. Mah cucu minung nih kan duh taktakmi a si. Nihin ni ah thlarau lei zong ah hin ṭhannak um lo pin kanmah kel pin um peng kan timi cu Pathian zong nih a kan duhpiakmi si lo bantukin kanmah le kanmah zong kha cu bantuk i kan um si ahcun lungdiriamhnak kan ngei kho lai lo. Kan hnu zan i ka hun chim cangmi Pathian pennak kan kawl ahcun zeidah kan hmuh hmasa tiah cun vawlei thilri si loin lungdiriamhnak Pathian he pehtlaihnak ah chunglei in hnangam daihnak lawmhnak kan co ti te kha ka langhter cang. Cu chunglei hnangam daihnak lawmhnak a comi hna nun cu lenglei ah taksa sinak in an si a fah ko zongah mirum bik an si ti te kha cucu ka langhtermi a si. Taksa in ṭhan kan duh bantukin thlarau ram ah hin ṭhan cu a biapi taktak ve. Thlarau ram ah kan ṭhannak kong he pehtlai in zeitin dik nan hei ruah cio kan ruah cio cu ka hngal lo. Taksa in kan ṭhannak ah hin ningcang tein a ṭhangmi khi a dammi an si tiah kan ti khawh. ningcang tein a ṭhan lo ahcun tahchunhnak ah ah ka lu hoi hna kha hi ngaw va i chuah selaw ka kut hna kha va tawi deuh selaw i hmiah deuh hlah sehlaw ma cucu ningcang ṭhan ningcang si ti lo. Minung hi hiti kan ti te cheukhat cu kan lu saih kha a hme deuhmi um ko lai. A ngan deuhmi saih zong ko le kan hnar zong kha saih aa khat dih lai lo nain a tlangpi in minung kan sinak i kan ṭhan ningcang i a dammi sinak te cu aa hngal. Nihin ni ah cu nun te cu fakpi in kan fian ning a biapi. Thlarau ram i kan ṭhannak ding ah hin cucu ṭhan ningcang a dammi ṭhang ṭhan ningcang te kha kan ngeih ding cu a biapi taktakmi a si. I cu bantuk thlarau ram i kan ṭhannak ah tampi he aa zulmi a si. Baibal ah Kolos chungah a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti cun Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah a ti. Nan i lak cang caah a ti. Nan i lak, nan i lak rih lo ti lo. Aa lak cangmi hna nun kong ka chim lengmang tu tan ah hin. Nan i lak cang caah khan zeidah a kan cawnpiak cun amah he i pehtlai in nung u tiah a ti. Midang he pehtlaihnak nakin amah Jesuh Khrih he pehtlaihnak an ngeih ding kha pehtlaihnak ngeih ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Amah chungah cun a ti amah chungah hram kha thuk piin thla u law a ti. Amah cungah cun nan nuncan cu a ti nuncan kong a chim lengmang. Inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bantuk khan ṭhawng chin lengmang lunglawmhnak in khat u tiah a ti. Zumhnak ah ṭhawn chin lengmang i cu ṭhawn ning he kan kar hlan i lawmhnak kan co dingmi sinak a kan cawnpiak. Nihin ni hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a dang he pehtlaihnak nakin kan Bawipa Jesuh Khrih i pehtlaihnak kha a kan cawnpiak. Zeidang ah khin hram thukpi in va thlak si loin amah Jesuh cungah hram thukpi thlak ding kha a kan cawnpiak. Hram thlak timi cu nan nan hun hngal kho ma? Khi hram thlak timi cu a hram mi kan hei thlakmi khi mu. Tahchunhnak inn sak tikah hin a hram foundation tuahmi kha a si. Inn khi a naite Kawlram ah ngahlin vawlei aa hnin i Manle Sagaing Naypyidaw hei ti bantuk cucu tampi a den hna i Manle hi a thih ngaingaimi le Sagaing hi a den ngaingaimi an si. I kundu kundu si ko rua te ka ruah i mu a min thang tukmi ṭaihpi kha nan hngalh dih lai. Mah cucu ṭaih cu a min thang tuk i taṭhe deuh nih an cawkmi kundu a si rua. Misifak deuh hmanh nih cawkmi kundu a si lo. Mah cucu kundu ṭaihpi cu zeitindah a um cun inn zeimawzat khi zoh lenmi khi a hei i dawh lem lomi a lenglei zong khin si tampi aa va thuk lem lomi zong khi si dawh si mu a cheukhat cu. Mah cu inn pawl cu a rawkmi zong cu tampi an um ve ko na a cheukhat cu cu bantuk inn an him lio ah khan mah cu ṭaih nganpi cu a min ka van philh sual ah mah cu cu pi cu a cim dih i a chung ummi zong tampi an thi ti kha lai ah nan hmuh lai tiah ka ruah. Zeidah kha khan mifim pawl engineer pawl fimnak mit in an zoh tikah khan mah cu cu kundu ṭaih i a hram hi a rak fek lo an ti. Tahchunhnak ah inn sak tikah a foundation khi tlakrawh mah cu zat tuah ding a si timi ah khin amah le a zat ning te a um lo ahcun mah cucu inn cu a feh dan a ṭha ti lo. Nihin ni ah mu na nunnak hram a fehnak dingah le ka nunnak hram a fehnak dingah hin zeidang piak khin hram bunh ding khi Bawipa nih a kan cawnpiak lo. Amah nun bak ah hram bunh ding kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah zeidang ah khin na nun khi hram va bunh hmanh thil poipang na ton tikah na dir kho lai lo. Kan fale khan au deuh sila tlawmpal te vun kan vai piak pah hna la maw khi ngakchia cu au phung si ko na khan an ayung tlawmpal te vai sual lai. I kanmah kan chungkhat pa pastor pa pakhat nih a tial bal mi te um my day ah tial mi te kan lung a um tuk i ka chim theu tawn vai ah Laitlang cawnpiaknak ah zeitindah a ti ti cun minung kan nunnak kar kan hlannak ah hin ti ningṭihnak le lungretheihnak hi kan tong theu tawn. Hakha dirhmun in kan chim si ahcun bom puahnak le meithal kahnak thawng nih kan nun hi a zelh in a zelh. Mi tampi. tampi cu um kho loin ka dang hmun dang ah a kalmi zong tampi um a si. Mi zeimaw cu tangka ruang zong i ṭhial khawh lo si lai. Hakha kaltak sian lo ruang zong si lai. A phunphun ruangah a ruang tampi ruangah aa ṭhial lomi zong tampi kan um. Cu i atma cu kan sining pehpar in a chimmi pakhat ka duh tukmi cu minung hi ee a ti. Mi hmai i kan dir khawh tawnnak harnak chung i kan dir khawh tawnnak hi a ti kan khup hi a feh a hau ti. Kan khup a feh lo ahcun mi hmai tinak nan harnak kan ton tikah kan dir kho lo a ti. Kan dir khawhnak ding cu a ti. Amah Pathian hmaiah khup kan i bilnak thawng lawng in cucu kan dir kho lai tiah a ti. Nihin ni ah thlacamnak taktak ngeih loin dir khawh taktak a si lo. Chunglei nunnak taktak ah Bawipa sinah aa thupmi nun ah khup rak bil loin hin rak dir khawh taktak a si lo. Kan catang sannak nih a kan dirter kho lo. Na muisam dawhnak nih aan dirter kho lai lo. Na fimthiamnak nih aan dirter kho lai lo. Zei lawng nih dah kan dirter lai cun kan nunnak kha Jesuh Khrih cungah hram fak pin kan thlak lawng ah kan dir kho lai. Cucaah cun na nunnak ah hin tuzan zong pastor nih ti kha nizan kan chimmi kan vun nolh ṭhan lengmang cun nangmah tein na khup va bil ko. Khupbil ka ti tikah pungsan i khupbil theng kha ka chim duh dihmi si lo. Nun ṭhumh ka chim duhnak si. Khupbil kan timi hi mu kam khat in cun Bawipa hmai ah thla kan cam cio cio ko zongah khin a biakinn theng ah i bil dih u ka tinak si lo. Khupbil kan timi nun ṭhumhnak he aa pehtlaihnak cu video ka rak zoh balmi ah hin rak ka ngaithiam ko timi khi minung pahnih an i rem lo tikah a pelhmi nih ka ngaihthiam a hal tikah khin ka ngaithiam tiah ninghngal in ti ahcun an duh nemmam lo. Minung aa toidormi ah ngaihthiamnak an hal taktak ah khin an khup te khin i bil dok zoh hmanh zoh ngam loin ka ngaithiam ko mu ti an timi nun khi ka nun ah mitthlam a cuang tawn. Mi hmai ah na khup va bil dih ka tinak si lo. Mi nih an in hmuh lonak ah khin na nun ṭhumhnak ah aa pehtlaimi hi nun ṭhumhnak aa pehtlaimi khup dam ko ahcun khup bil hna zong hi a rak ṭha tuk ve ko. Khup dam lo tu le ke dam lo tu cun zeiti awk ṭha lo. A karlak te pakhat ka van tanh ta lai. Bible Matthai del nga cang thumnak a kan cawnpiakmi cu thlarau ah mi chanbau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si tiah a kan cawnpiak. Thlarau ah chambau kan timi, chanbau kan timi te khi Mirang nih cun sifah tiah leh, Bible nih poor tiah leh. Mah khi khi Greek biafang a hram kan zoh tikah biafang pahnih kan hmuh khawh. A pakhatnak cu zeidah kan hmuh ti si ahcun tokos timi te kan hmuh khawh. A pahnihnak cu penis ti khi kan hmuh khawh. Tokos nih a langhtermi cu sifakmi dirhmun ah khin thaizing kong zongah ei awk a ngei ti bak lomi nunnak kong a chim duh. Thaizing zong i ei awk a ngei ti lomi nih hin midang bawmh an hal ṭheo tawn hna. Cucu Kawlram Rangoon ah tampi um i Kawl holh in kan chim ahcun tadawng sa khi a si. Lai holh cun kutdawh ti bantuk khi an ti mah la kalmi cio si. Kutdawh zong cu a duh deuh lomi an um i tarawng sa ti cun kan fiang dih. Tarawng sa nih midang kha a nunnak aa pehnak ding caah a khup aa bil i rak ka bawm ko kei cu nangmah nih na ka bawmh lo cun ei awk ka ngei ti lai lo a timi dirhmun khi Tokos nih a chim duhmi si an ti. Penis nih a chim duhmi cu hmaizarh kong ah ei awk a ngei rih i thla thla dihnak kong ah ei awk a ngei rih. A rum cu a rum lo na tein ei awk tlawmpal te a ngei rihmi dirhmun khi a chim. Bible nih thlarau ah mi chanbau a timi hi penis si loin tokos a chim duhmi si an ti. Zeidah a chim duh bikmi si ti cun kan thlarau damnak ding caah le thlarau i kar kan hlannak kan ṭhawnnak ding ah hin Bawipa hmaiah kan nun dihlak ṭhumh i Bawipa nangmah nih ka nun na ka thlen lo le nangmah nih na ka zaangfah lo ahcun kei minung hi a kal kho ding ka si ti lo ti nun dihlak ṭhumh kha thlarau ah mi chanbau sinak nih chim duhmi si. Tarawng sa khi zeitik hmanh ah an i uah bal lo. Tarawng sa aa uahmi ka hmu bal hna lo. US kan kal lio ah hin mall pakhat ah a kam ah khin. kutdawh bantuk a halmi ter upa nawn pakhat um. Ka nu le ka nu ra lo ka u le he dawr ah kan kal i a hmuh zong an ka hmu lai lo ka u le nih ka lung khi ṭha lo i va peknak kong ka chim duh tuknak si lo mu aa pehtlaih caah um dan tu ka chim duh deuh mi si chim tlak lo te dollar tlawmpal te kha ka va pek i a hei i tor i dor tuk ah hin ka lu lei ah tin vik ka van pek mi kha ka kir lei tiang in a mit ten a ka zoh pek i motor ka luh tiang a ka zoh i a lung chung ten ti ten a nun aa ṭhumhnak a mui hmai te khi a lang. Minung hi kan i uah ahcun kan mit au nih bia chim cu. Khi mit au i mu tahchunhnak ah mit au khi a pungsan aa dang cio ko. Mit cu tete a bi te au mi zong kan um kala kau deuh au mi zong kan um lai nain kan i uah taktak ahcun kan mit au dawk aa tun cu. Mit mit au kan timi hi aa aa uahmi hna nun ahcun cu mit aunak cu toidornak mui khi a lang tawn lo. Mi nin te zong zeidak rel hei ti phun hi hei um phun khi a fawi te. Chim duhmi cu Bawipa a kawlmi hna nunram thlarau ah kei cu ka chanbau ko. Kei cu zei ka si lo a timi hna nun hi Bawipa hmai ah toidornak nun dawh an ngeih cu. Mah cu bantuk nun cu zei dah a tahchunh ti si cun vancung pennak nun he a tahchunh. Vancung pennak nun timi khi Bible i mah thaidal nga cang thumnak a zei dah a tahchunh ri cun ka duh tuk ca ka van peh le lawh ta le tlawmpal ten Cyprus tikulh he a tahchunh. Tikulh timi cu Mirang nih islands an ti, Kawl nih June an timi te si. Rili rili kan ti ma ti lak i ummi kong te ummi islands June khi a chim duhmi si. Cyprus tikulh kan timi hi Bible chan lio sining ah a sining kan zoh ahcun cu Cyprus tikulh ah an cinmi cinthlak vialte hi an ṭha dih an ti. Ka ruah i Malaysia vawlei hi a ṭha ngai rua tiah ka ruah. Vanlawng in kan vun zoh ah khin zei dah si an cinmi cinthlak pawl khi aa dawh tuk. An cinmi paoh hi a ṭha men lai ti khi ka lung chung te khin um. I cinthlaknak a ṭhatnak hmun ah cinthlaknak in paw aa cawmmi hna nih cun cinthlaknak hmunhma a ṭhat ahcun kaa dang a ṭhial an duh ti lo. Tahchunhnak ah Malay ah nan phanh cang hnu hnu ah hin tangka nan hmuhmi le Laitlang nan ummi tangka hi aa khah lo ahcun tlun ṭhan nan i harh tuk cang lai. Zei ruangah Laitlang nakin Malay ahcun tangka nan hlawhmi a tam deuh caah khan tlun nan i harh tuk kho men. Cucu zeidah a langhter cun Cyprus tikulh cu cinthlaknak ah a ṭhat tuk caah an ti. Cuka hmun i a phanmi vialte hi kaa dang hmunhma ṭhial an duh ti lo ee an ti. Vancung pennak ti a tahchunh tikah Cyprus tikulh he a tahchunh duhnak cu Bawipa nunram a um taktak cangmi hna i vawlei par, vawlei nuamhnak le vawlei taksa nuamhnak ah an kal kho ti lo i cu Bawipa nunram dah ti lo an kal khawhnak lam um ti lo an ti. Pathian i thim taktak ahcun hawile nih khah rah thil ṭhalo tuahnak ah kan kal lai an in ti hna an kan ti tikah hin kan chunglei i biaceihtu bawi bik Bawipa nih a kan control caah ka kal kho lo ti hi kan bialehnak a si awk a si. Nain na nun taktak ah khan Pathian nih aan pen ve lo ahcun na kal peng ṭhan ko lai. Thlarau ram i kar kan hlannak ah aa ṭhen kho lomi nun cucu kan fian a hau. Laimi nih pasal nusal kan tah dan hi a um rua ka ti. Nain kei hi ka tahmi te khi a um ve nan tahmi um ve lai. Laimi ti tikah mu zapi cu kan si lo kho men. A tlangpin zu tama ti tikah ka nek hna bia si lo khin an chim ṭheumi te khi ka lung a um ngai cu. Zu dingmi pawl hi a dawt cu ni daw bak ka ti. Zu ding le motor ka mawngmi driver pawl an i dawt dan hi amak amak taktak. Driver an i an i cehkenh dan a ṭha tuk. Keimah le ka rak rat lio i Hakha le Rangoon kar kan rak rat zongah kanmah bus a si lomi a hmai bus kha a ke a kuai thulh a zei dik ti thulh i motor ka an i bawm lengmang a ruang cu Hakha man motor va ve si. Atu lio cu chan ṭhat lo ca khan an i zul khal peng. Driver pawl an i dawt dan te ka zoh khin ka lungthin ah tampi um cu. Zuri zuding pawl zong an i daw taktak. Natein zudin ka tha ka pek bia ka chim si lo mu an i dawtnak te tu cu ka hmuh thiam. Zuding pawl nih an chim tawnmi le sualnak taksa duhnak i a kalmi nun ah in aa tel tawnmi cu tahchunhnak ah zu kan ding lai an ti tikah khin mi cheukhat cu din an duh ti lo. Ka cu ka ding ti lai lo ee kaa phiat cang an ti hnga. Na ding lai lo ti pasal na si lo ma ti khi si cu. Pasal timi hi kan tuah awk a si lomi hmun i kan um tikah. tuah ding i an kan ti zongah kan tuah lo i kan ummi tu khi pasal tiah kei nih cun ka tah. Zu dinnak hmun i kan um ah kan din duh tuk ko zongah din lo i kan hrial khawhmi khi pasal nun a si. Pakhat pa nih aa thawh an ti. Pasal ka si ti kha aupi an ti. Khamhnak kong an chimh an ti cu. Pasal kan timi cu mu hawi nih ngamh lomi te ngamh a hauh caah kei cu zapi nih an ṭihmi hell ram tlak hi kaa thim deuh lai ti an ti. Cucu kan pasalnak si awk a si lo. Kan nih kan pasalnak tu cu kan taksa nih a duh ko zongah Bawipa nih a ṭha lo tiah a kan cawnpiakmi nunnak kha kan kaltak khawhmi nun tu khi pasal le nusal nun si kha. Malaysia KTV le Banya kuih tam tuk hi nun hi mu i hlo ning nan tia cun zan nga nan nun a lo kho lai. I hlo ning nan tia cun nan tangka khi khat nan nan hmuhmi khi ni thum li ah nan dihter lai. Na nun ṭha tein naa fian lo ahcun na pasal taktak lo le thlarau ram ah nusal pasal na si lo ahcun khika hmun ah khin na nunnak liam a fawi te. Na taksa a thih pinah thlarau sungh ding kha si khah. Ka ti tikah khamhnak na co taktak cun na kal lo ding a fiang cu. Khamhnak co taktak cun kal lo ding a fiang cu. Zei ruangah kan nun ah uktu le pentu Bawipa nih khan dakaw bia a kan chimh lengmang cu. Na nunnak ah i ruat hmanh thil ṭhalo na tuah tikah chimtu ka ti tikah a awpin si loin na nun lungchung in na tuahmi a ṭha lo tiah aan chimtu a um lo si cun nangmah le nangmah i ruat. Thil ṭhalo kan tuah tikah hin nun chimtu kan ngeih lengmang dawh hau cu. Thlarau minung hna i voikhat hnih an tluk caan um ko Baibal nih a kan cawnpiak. Johan kuat khat chung a um. Amah belte tluk len beh an ngei lo ti an tho ṭhan peng ti. Na tluk len beh a si tu ahcun Bawipa na co lo bia a si. Mi zeimaw thlarau minung hna i an ruah loin taksa sinak nih hun tei caan, hun tluk caan khi a um ko ti. Natein cu an tluknak ahcun an tlu len beh lo i an tho ṭhan tawn ee a ti. Nihin ni ah thlarau ah mi chanbau kan si ti hi i hngal thiam u si law Bawipa kha tarawng sa pakhat nih a nunnak ding caah midang bawmh a hal bantukin Bawipa bawmh kan hal lengmang lo ahcun kan thlarau ram a khim kho lai lo. Midang nih cawnpiaknak in thlarau ram khim taktak khawh a si lo. Kan ah ngeih ahcun a ṭha tuk timi tiang cu a si kho ko nain kanmah tein chunglei khimnak taktak timi hi a um kho lo. Nangmah tein na khimnak ding i kawl, keimah tein ka khimnak ding kaa kawl ve lai. Nihin ni ah kan nunnak ah zei nih dah a kan hnuh ti kha ruah lengmang ding cu a biapi taktakmi a si. Thlarau ram ah kan ṭhawn chin lengmang ding kha a kan cawnpiak. Cu a ṭhawngmi thlarau ram ah a dammi thlarau ram ah aa ṭhen kho lomi nun pathum te tuzan ah langhter ka duh. A dang ka peh ṭhan te lai. A pakhatnak ah thlarau ram i a ṭhawngmi hna khelkhat in kan chim si ahcun zumhnak in kar a hlangmi hna nun hi an ti. Zei ah dah an nun hi an kalpi ti si ahcun midang sinin zeidah ka hmuh lai timi nak nakin midang caah zeidah ka pek lai timi hi an nun an pek deuh an ti. Ka nolh ṭhan lai. Thlarau ram i a dammi hna nun ah aa ṭhen kho lomi cu midang nih zeidah an ka pek lai timi i ruahchannak ah si loin midang caah zeidah ka nun ka pek lai ti tu hi an kalpi deuh ee an ti. Cucu nun cu nihin ni ah i ruat hna usih. Peknak kan ti tikah a tangka lawng na mitthlam cuang hlah seh. Peknak cu nun peknak aa tel. Nun pek ti tikah mu midang caah kan nun kan hrawmhmi khi ka chimmi si. Midang caah kan caan kan pekmi khi ka chim duhmi si. Midang caah kan hmurka kan mithmai a thlummi kan pekmi te khi ka chim duhmi. Tangka zong cu aa tel ṭhiam ko a ngeimi hna caah cun. Kum 1912 April ni 15 hi vawleicung sining thil an rak tonmi nih a rak hninh hna lio caan pi a si. Cucu zeidah a rak can tiah cun Titanic tinbawpi a rak tlak, a rak iceberg nih maw tikhalpi nih a rak pah i tikhalpi aa ri i pah caah cu tinbawpi cu aa ri i cheu i minung tampi an nunnak a rak liam lio ni le caan a rak si. Hi Titanic tinbaw a tlaknak kong te hi cawnpiaknak tete zongah ka chim ṭheo i tu zan ah hin tlawmpal te vun bet vun chim ṭhan ka duh. Titanic tinbaw hi an ser lio kong an chim hoi hna ahcun Pathian zei rel lo in um lo ding timi ah khin an telh ve mi ah an rianṭuantu pa kong kha an telhmi a si. Mi cheukhat nih cun engineer pa ti an ti, a cheukhat nih cun captain pa an ti. Engineer pa si dawh deuh cu a lo i a zei si zong ah ṭuanvo ngeitu pa kha bia an rak hal an ti. Titanic tinbaw pi cu a rak ngan tuk ti cu kan hngalh dih. Titanic zatka zoh ahcun mitthli tlak fawi ngai cu a sining te khan nan hngalh dih, a tuanbia te khan nan mitthlam ah van cuanter hmanh u law. Mah cu cu ahcun bia an rak hal hna i nan tinbawpi hi a ropui tuk mi zo lai holh cun a mak tuk mi a si. Atu hi khual nan tlawng lai si kaw zeitluk in dah safety humhimnak lungchung hmuh a um tiah bia an rak hal hna i ṭuanvo ngeitu a nganmi nih a rak lehmi hna cu kan tinbaw sermi amah khan chiat ṭha tuk in kan tuahmi si. Kannih kan kalnak ding cu zei bantuk in nan i ci zongah ṭih awk a um lo, safety tam tuk a um tiah a ti. Cu tiang cun a bia va donghter sehlaw a ṭha ko mi kha biahlei a peh i zeitindah a chim ti si ahcun Jesuh Pathian hmanh nih hi tinbaw cu ti ah a thla kho lai lo tiah biahlei a peh. An ṭialnak ahcun a voi khatnak a ṭalan ṭaih tamoh ṭaya piah khual a tlawng ciamam i cu a van tlawn i tlawmpal a kal bak ah iceberg pi kan timi tikhal yekhe ṭawng pi kan yekhe pi kan ti lai cu a khalmi pi kha mah kha aa von i pah i Titanic tinbaw cu aa cheu ti te kha kan theih. Hika zawn te a karlak te van tan ka duhmi cu Bawipa hi zei rel loin um ding a si lonak zong a kan cawnpiak. Mirang ram ah a rak cang taktakmi pakhat te khi ca te pakhat ah ka rak rel bal i voikhat cu ngakchiapa hna an hawile he khan picnic kal ah an i tim an ti. A nu nih kha ka fale hna nan kal lai ah hin Bawipa sawm ta u tiah a ti hna i cu ahcun an fale aa citmi motor nih khan zei rel huaha loin aw aw kha Bawipa cu rak ra selaw khi motor ka nauh khan i thil chiahnak ah khin ṭhu seh tiah biadawh loin a le an ti. An kal cemam i tlawmpal lo an kal ahcun accident an tong i cu a donghnak bik khan ah thil an chiahmi zeimawzat cu a rawk lo i hmailei ah a ummi vialte an thi dih ti kha ca tiah ka rak rel bal si an ka rak kai lio ah nihin ni ah kan nunnak ah Bawipa zei rel lo zong hi ṭih a nun tuknak hi Titanic tinbaw sinak le atu sining te nih a kan cawnpiak. A karlak te van tanh ka duh. Ka chim duh bikmi cu Titanic tinbaw pi a tlak lio ah hin ee an ti. A pawngkam ah tinbaw pathum an rak um an ti. A pakhatnak tinbaw cu zeidah a si ti si ahcun Samson tinbaw a si. Titanic tinbaw he meng sarih te lawng aa thla. Aa naih tukmi si ke kal hmanh ah fawimi te khi a hei lo ngai mu meng sarih timi cu 7 miles only khi si. Mak khi khi meng sarih aa hlatmi te ah ummi tinbaw Samson nih a van hmuh ve an ti. Ee tinbaw a tawinak chim cun tinbaw tlaknak cu signal nih piahnak le vei um caah khan tadin kha van theih ve ti. Tinbaw pei a tla cuahmah khi ti a van ti. Kan khamh hna le ma khamh lo tiah a hun ruah lio ah khan captain nih khan an ruah a ruah i ṭuanvo ngeitu nih an van ruah ah khan zeitindah an thinlung ah a um ti si ahcun annih kha zeidah cu amah tamoṭia cun zeidah an rak tuah si cun sil timi pin le phian khi Lai holh cun saihrem oh saihrem kha hngawngkhu in illegal in an rak tlaih an ti mah cu cu rili ah cun mah tikah cun annih cu nan theih bantuk in khan mirang kan ti cu zei paoh dothlat dih si tikah tinbaw a tlakmi kan bawmh hna si ahcun ho nih dah a khamh hna an ti tikah kanmah nih an kan ti ahcun zeidah an tuah an kan ti lai sil kha pin le phian kha ningcang loin hngawngkhun an lak an ti lai thong an kan thlak lai ti kha an phang. Cu ruangah a thi cuahmahmi sining an hmu ko na tein aa naih tuk ko na tein kal lo dingin biathlehnak an ngei. An kal lo. Cucu an kal lo i bawmhnak an va pe hna lo an ti. Cu bantuk nun cu zumtu nun he tahchunhnak kan lak si ahcun kan i naih tukmi kan pawngkam sinak ah a lungthin a dam lomi hna, harsatnak a tongmi hna, mitthli tlan a ummi hna, a paw a ṭammi hna kha kan i naih tuk ko zongah mitchimh kanhmi minung sining khi a langhter an ti. Mi tampi hi kan ṭhuṭi dawkaw kan i hlat tuk cu. Ṭhutṭi ko i i hlat tuk hi pasuai le aa thang hoi na an i hlat tuk sual le ti phan um natin an i naih ko lai. Mi zeimaw cu kan ṭhuṭi hna nain kan thinlung aa hla tuk. Kan nun ram ah kan i rem lo. A ṭhuṭimi minung aa rem lomi tampi kan um. Biakinn pakhat chungah kan ṭhutṭi lio ah dakaw rem lo buin Pathian kan thangṭhat cu. Mah cucun nun cu Titanic tinbaw a tlak lio i Samson tinbaw i an kalpimi lungput a si. Nihin ni ah cu zumtu na si ve sual ma ti te kha nangmah tein i check. Keimah tein kaa check a hau. A pahnihnak tinbaw cu zeidah a si ti cun California, SS California tinbaw si. Titanic tinbaw he meng 14 hrawng aa hlat ti kha si. An van hmuh ve ciammam i kha a tawinak cun kan kal le ma kal lo an van ti lio ah khin khua a van ruah an ti. Rianṭuantu nih khan khua an van ruah i e kan kal si cun ti Titanic tinbaw a tlak a rak i pah lio hi zan suimilam 11 le minute 40 a si. An vun theih tik cu 12 hrawnghrang si cang i a tlai tuk cang. A tlai tuk tikah zeitindah biakhiahnak sungphiat chiat a tuah ti si ahcun zanpi ah kan kal ahcun kanmah zong hi iceberg pi kan i pah khawh men caah mui lak ahcun kan hmuh lomi tam tuk um i thaizing ah ka kal te lai tiah biathlehnak a ngei a ti. Cu bantuk nun nih a kan cawnpiakmi cu kan pawngkam ah dam bawmh ding a ummi pawl kha tuzan cu um ta rih ko seh thaizing deuh ah a ti caan a thawn lengmang mi hna nun a si ee an ti. Caan kan timi hi kan hman thiam lo ahcun a kan kal tak thluahmah. Atu hei hna i luklak ka um i zarh khat bak a si manh ko. Kan upa thluahmah, kan ter thluahmah. Thaizing ah hmai kum ah na ti si ahcun luan khi thil hi tlolh beh a fawi te. Ca cun nan i tinhmi te um i a ṭha ko si cun nungak le tlangval zong tlolh thiam tlolh lo ding biapi tuk khah. Kan caan hi a la a kal thluahmah caan hi atu time flies so fast an timi khi ka lung a um tuk cang. Caan a kal ning hi a rang chin lengmang. Ya kan hnu mai ka mer tuk ṭak pei caan dih ko hi. Ka ruahmi cu Pathian thawngṭha bia ka chimnak dingah ka kum a upa thluahmah cang i ka chim ding caan a tawi thluahmah ti tu khi ka nun ah kei cu ka ruat. Minung hi mu nan dih ciami a luan ciami nan kum hi cu rel tuk duh hlah an ti. A tangmi tu ah zeitindah ka nun lai ti tu hi biathlehnak ngeih ding si an ti. Ma cucu thlarau ram i a puitlingmi hna le thlarau fimnak a ngeimi hna nun ram a si. Thaizing ah ti lengmang hi ee an ti. Caan nih a kan ngang tawn lo an ti. Thil ṭha tuahnak ding caan ṭha na ngeih ahcun tuah top ko. Cucu Bawipa aa lawm lai ti te khan fian hna. A pathumnak cu Carpathia tinbaw si. Meng 50 le meng ri hrawng aa hlat an ti aa hlat ngaingai cang. Aa hlat tuk na a van hmuh ciammam i e tinbaw pei pakhat pei a tla khi a tla cuahmah cang hi ti kha thei i cu lio i an captain pa min cu Arthur Rosecrans an ti. Pathian a duh tukmi Pathian kha a nunnak dihlak tein aa bochanmi pa si. Bawipa nih keimah hi a ka khamh bantukin midang zong khamh a duh ve hna ti lungput a ngeimi pa a si. Cu tikah cun khamh dingin biathlehnak kha an ngeih i an ṭial ning hoi na cun Titanic tinbawi ka lei hin tla seh law annih tinbawi ka lei direction si an ti uti ya khi aa khat lo an ti thla a cam hmasa an ti a khup aa bil i kan bawmh ding hna si ti kha biathlehnak ngei ca a khup aa bil i thla a cam i Bawipa a thi cuahmah mi minung an um i cu minung cu khamh dingah kan kal lai nangmah nih lam kan hruai tiah Bawipa sinah a khup aa bil thla cam i a direction cu a mer i tinbaw cu ka lei cun a mer i a rak ran ti cu ka ruah te khin khi ka thinlung khi phundang pin um mah kong ka chim hmanh in mah cu cun a kal i cu a cu hei tuak manu suimilam 12 la ti si cang cu mu a mui cu amah zan a king tukmi nun ah sining ah rili pi cungah a kal cu amah caan zeimawzat a rau i an sin an va phanh ah hin e an ti zingka suimilam 2 le minute 20 phan cang an ti caan zeimawzat rau cu minute 58 timi eh meng 50 le meng 8 timi cu minung hi mu hi tin bo sining nih a kan cawnpiak mi cu i hlat tuk ko zongah dawtnak taktak ngeih ahcun kal khawh lonak um lo eh. Laitlang ah hin khuate lei tampi nih bia an ka chimh tawnmi cu kannih cu phaisa tampi ngeimi zong kan si lo caah hin cawnpiaktu tampi cu an phan lai lo ti an ti. Mi tampi hi thawngṭha bia kan chimnak ah hin hmunhma kan thim tuk sual ma ti ka phang. Ramdang hi rat hi minung sinak in kan duh ko na tein ka si a herh khunmi hna hi khuaki te khi an si. Ramdang zong hi ka yuhsaih lo ding tiah ka tinak si bak lo. Lailei khuate nan hngalh lomi hna mun hi a tam tuk cu. Cawnpiaknak phungchim khi tam tuk ti na hal thlarau ram ah. Mah cucu hmun cu mi tampi nih banh a si ti lo. Mi tampi kal khawh a si ti lo. Zei ruangah a har tuk cu kal a har cu. Minung sinah an kal a harnak tampi ve cu. Hi tin maw kong ka rel ti khin cu nu nun cu ka nun ah tampi bia a chim. Pathian rian kan ṭuannak ah hin kan thluak nih a thim hleimi a um tuk sual ahcun ti cu kei cu ka ruat bak. Thluak nih thim hleimi te a um sual ahcun kan rianṭuannak hi ruah lo awk a ṭha bak lo. Ramdang rat cu a fawite cu nan kan dawt dan le nan kan zoh nan le a piansan kan um kho. Lai lei cheukhat cu meh chuan ding hmanh ṭha ṭhin ngei lo cu. Hmaikhah lo te khin dawkaw siangpahrang chawnh in an kan chawnh cu. Cu lak i mi zeimaw nih ningcang lo tuk in kan kal tawn ah hin thlarau ram i ruah taktak ahcun mitthli tlak lo awk a ṭha lo. Mi zeimaw cu a phanh hrimhrim zong kan i tim ti lo. Nihin ni ah nanmah nan kal khawh lo zongah nan chawva hi nanmah nih khon hi ruat ko u nan i ruah ve ding si nain nan philh ve lo ding cu cu chim ka duh tu zan caan ah lamthlai a ummi minung nan philh ve hna lo ding chim ka duh. Malaysia na ei a ṭhat tuk lio ah meh ei awk a ngei lomi tam tuk an um ti philh hlau. Meh cu chim lo a fa cang ko ko ei awk ngei lomi an tam tuk cang. Nihin ni ah kan nun hi tuak setsat hmanh u naa kalpi khawh dingmi zeihmanh a um lo. Phungthluk ah an ngeihmi Japan phungthluk si rua ka pelh sual cun van ka ruat thiam law. Japan phungthluk ah ummi cu ruak kuang nih aa ken khawhmi zeihmanh um lo ti. Ruak kuang nih hin kan dollar zong aa ken kho te lai lo. Kan ringgit zong aa ken kho te lai lo. Kan sui kan timi zong aa ken khawhmi si lo. An kan thlak te dingmi khi an rak thlak ciami pawl khi an sia a herh bia tu lawng a si. A ngaingai lo cun mithi nih zeihmanh thei ti lo. Kei cu ka thih tikah ka chim te ding cu a zei sui zong ka thlak hlah u ka ti te na. Zei ruang ah a nungmi ca san a tlai lai ma cu sui cu. Daw Aung San Suu Kyi hi vawleicung nih kan uar tuk. Kan uar tuk i a uar lomi zong nan um lai. Khrihfa a si le si lo kong ka chim duhmi si lo. Ka upat tuknak a nunzia pakhat an ṭialmi pakhat ah a si ko tiah an ti ca mu ka ca an tarmi ka duh tukmi cu ka thih tikah hin ee a ti. Kan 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 kal te pawl cu hlut ngah cu ti. Va cu cu ahcun nan rak hlut le ka mit te pawl kha ti a chim dih. A donghnak bik a pum hi nan rak khangh lai i cu vutcam cu a ti pangpar ah nan rak toih lai a ti cu kha. Nihin ni ah cu lak i midang ca i kutsamhnak ah a hnem tukmi na si rih sual ahcun nangmah tein i tuak hau. Nan tu lio hi nan re a theih tuk lio si ka theih ko. Nan re a theih tuk ko lio a si ko natin nanmah nih khan mi zeimaw cu kha bantuk ah nun i pek lomi zong um rih khawh si. Na tangka fangkhat nih hin bia a chim ti te rak philh hlah. Tampi ka chim ti lai lo. A thi cuahmahmi kan miphun sinak ah hin nan tangka cio aa fonhmi hi kan miphun nunnak caah a biapi tuk ve ti te nan philh lo ding biapi tuk. Mi tampi hi lamhlapi ah kan um ko nain dakaw kan thinlung aa pehtlaih peng cu. Cu bantuk nun ngeitu si ding cu Bawipa nih a kan fialmi a si. Jesuh Khrih kong ka chim cang kha midang nih rian ṭuan piak dingah ka ra lo, midang rian ṭuan piaktu dingah ka ra tiah a ti. Nihin ni ah kan nunnak hi tampi kan i check hau. Titanic tinbaw cu cu a vun kal tikah Carpathia tinbaw cu a va phanh te cu tinbaw cu ar i cheu cang a ai na a kio na tikhan um mi tet ke hle pawl kha tlawmpal cu an vun ngei ve cu mu tinbaw cun an van tuah i a tawinak kan chim siah cun minung 2200 an i cit lai ti an ruah i cu lakah 705 an khamh khawh hna. Nihin ni ah mi tampi nangmah phaisa le na nunnak nih khan tampi an dihlak in na khimter khawh lo zongah minung pakhat te tal timi lungput te khi ngei hmanh. Cu nih cun kan miphun damnak ah tampi lam a kan hruai lai ti te kha langhter ka duhmi si. Kan ngaih tikah kan pek te lai a timi pawl hi zeitik hmanh an ngei lo an ti. Ka ngaih tikah ka pe lai a timi pawl hi zeitik hmanh an ngei lo an ti cu. Mi tampi hi kan rum tuk ko nain kan rum lo ka timi cu cucu an si cu. Kei ka philosophy cu makha phun ka si. A lo ṭung i a si lomi hi ka fiang tuk cang vawlei ah. A simi a lo ṭung nain a si ṭung lomi hi vawlei ah a tam tuk cang. Mi tampi cu kan rum tuk ko nain kan rak rum lo. Mi tampi cu kan sifak ko nain kan rak rum tuk fawn eh. Thlarau ram ah in Pathian nih sifak ding in a kan duhpiak lo khah. Taksa ram hmanh i kan sifah cang si ahcun thlarau ram tar ah a rummi si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Taksa ram ah cuti ka ti tikah sifah i thim ding ka ti lo. Kannih cu mi sifak phun kan si laimi cu. Kan i zuam ve ṭualmalnak ah i zuam ding a si, rum zong i tim ding si ko ningcang tein dinnak tein cun natein kan rum kho lo tampi ko ko cu. Taksa in kan rum lo zongah thlarau ah a rummi si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun zumhnak i a dammi hna nun ah hin midang sinin zeidah ka hmuh lai timi nak dan midang kha zeitluk in dah ka pek lai timi nun hi an kalpi deuh ee an ti. Peknak kan timi hi dawtnak nih a hrinmi nun a si. Pathian nih nangmah le keimah hi kan daw hlah selaw fapa ngeihchun a kan pe lai lo. Cu hmanh ah cun na nun hi aa fian tuk ding si, ka nun hi aa fian tuk ding si. Kei cu ka ti peng ka tunai ka chim bantuk mi tampi caah khimkhahnak cu kan ti kho lo minung cu kanmah le sining aa dang cio. Minung pakhat te tal zawn ruahnak ngeih ding kha Bawipa nih cucu rian a kan pekmi sinak kan fian ding a si. Minung kan nunnak ah cute cu midang sinin i ruahchan lengmang mi nain a petu sinak ah lunglawmhnak a um deuhnak zong kan hmuh. Hmuh lei nakin pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Minung hi ruat hmanh u, na pek deuhdeuh ahcun na thinlung dawk a dam deuhdeuh cu. Zei ruangah Pathian nih a kan duhpiakmi nun ngeitu hna nun hi lawmhnak a tam chin lengmang. Hnemnak khin um peng hmanh, tin sih chih khin ka si hnen um chih hmanh na lungthin khi aa lawm taktak fawn lai lo. Nihin ni ah cu peknak lei ah kar kan hlan ding kha biapi tuk a dot khatnak ah. A pahnihnak ah zumhnak i a ṭhawngmi hna nun he aa ṭhen kho lomi cu an ti. An tonmi sinak ah khin en ti ni zan ah ka chimmi he pehpar in a ṭhat lonak lei khin an la lo i a ṭhatnak lei tein an lak dih ee an ti. Zei paoh te hi positively tein an kalpi an ti. Motorka an i leh sual zong ah aw vawlei ah kan ton sual ti te kha an cohlan thiam i Bawipa nih a kan kilven ti tu kha an chim deuh. A donghnak ka chim ko a si ahcun taksa thihnak chungkhar nih ton ko zongah Pathian nun ram ah an i din timi nih an nun ah hnangamnak a pek hna. Kan thih tikah cun ṭah rai a si ko. Keimah zong ka pa thih lio ah ka ṭap ko. Ka ṭa thih ah ka ṭap ko nain cu kan ṭahnak cu ṭah len beh ding in a kan cawnpiak lo kha Bawipa nih. Kan thihnak hnu pin lei kan i ruahchanmi zungzal nunnak nih kan nun a damter peng ti hi cucu kan philh lo dingah a biapi tuk. A donghnak bik chim ahcun thihnak kan ton ko hmanh ah Bawipa cungah vuivai lo tein Bawipa na khuakhanmi kan ca a ṭha bik a si ko ti chim thiamnak le ruah thiamnak nun an ngei peng an ti. Jewish legend timi Judah mi nih tuanbia phun an ngeihmi khi pakhat an ṭialmi um i cu tuanbia ahcun hawikom pahnih an um an ti. Pakhat hi cu Pathian sertu Pathian a duh taktakmi a daw taktakmi si an ti. Pakhat hi cu biaknak a kaa lawng in a chimmi a min men khi Khrihfa bantuk phun in Pathian kha hei chim ve na a duh taktakmi pa si lo an ti. Voikhat cu khual an tlawng ti an ti khi sumdong khin an hngal ma lai lei sumdong timi cu zaw ta hna an vei man tuk phun khin chawlet chawrawl sipuai an tuah i khual an tlawng ti an ti. An i ken mi te cu zeidah a si ti cun la an i ken saṭil te khan i ken mah ti cun meiṭek an i ken i phayawng dain te an i ken i anmah thil tlawmpal khan cu tete cun an kal an ti. An kal i khua pakhat an phan zan a si cang an ti. An kal i cu zan ah cun khua an phanhnak ah khan riahhmun te khu khuinh kha an hal hna. Rak kan riahter ko u tu zan hi kan nih cu khual a peh kho ding kan si ti lo an ti. Cu ahcun an sianh hna lo ma cu khua nih cun kan nih khua cu khual tung riahter kan duh hna lo an ti. Cu ahcun Pathian a duh taktak mi pa nih cun Bawipa kan i lawm tuk Bawipa na ṭha tuk ee ti a ti an ti. A hawipa nih cun zei ruang ah dah tlun inn an kan onh lo ahcun Bawipa a ṭha tuk tiah na ti khawh a ti an ti. Holh lo tein um an ti. Cu ahcun an vun kal i hramlak ah an kal i ti awk ṭha ti lo i hramlak khan an la te kha thingkung anmah an riahnak kam deuh lam kam deuh te khan an hren i anmah cu thingkung cungah an kai ti kha a si. Phayawng nain te kha kan van van le te meiṭek kha van chuah i an van van hnik ah khan cu ahcun an meiṭek kha a tangah a tla i phayawng dai an van kho ti lo. A mui tuk i cu ahcun cu an si zong ahcun Pathian a duh tukmi pa nih cun Bawipa na ṭha tuk kan i lawm tuk ee tiah a ti ṭhiṭhiam ti. A hawipa cu thinhung tuk cang. Paw nih le ṭam lai cu mu, mit nih le ku lai cu mu. Minung hi kan zia taktak theih nan duh ah kan duh ahcun kan pawṭam tikah dawkaw kan zia taktak a langh cu. Kan mitkuh a vuai lo tikah kan zia taktak a lang cang. Cu bantuk lio ah khin nupi ṭha le va ṭha tampi an um. Nupi ṭha le va ṭha hi hlanlio chan kan chim si ahcun hmanlung a rak ṭha deuh lomi kha fight khi hmanlung fight ve lo kha mah khi khi zeihmanh a ṭha tuk lo atu Hakha man kan i citmi phun si lomi phung tam taktak lio kha nan theih ko le kan pawl dih kan mittlang zong pawl dih lio chan ah khan nupi ṭha le va ṭha tampi motor cungah an um ka ti cu. Zei ruangah motor cit ah kan ba, kan paw a ṭam, kan mit kuh vuai lo. Khi lio i a thin tawimi cu a sinpi ti lo. Khi lio bak i a panh ten a nimi kha cu tlolh lo bak nan hau na ten tu cu mah kha nan nih cu nan tong ti lo. Sinain zei ah dah nan theih khawh cun thlacamnak puai ti bantuk nan tuah i zanlei ei ding caan a phanh i ei loin a paw ṭam tuk lio i a mithmai panhmi kha cu tlolh lo ding an si lai khah. Nupi ṭha le va ṭha kawlnak hna hi hmuh thiam hau cu a biakinn chung ummi kip khin si lo cu. A paw ṭam tuk cang. A paw ṭam lai cang i a thin khan hung cang zeidah ma cu cu hi tluk kan vei kan paw ṭam vei ah Pathian ṭha tiah na ti khawh ti kha si lai cu a tawinak khan cun. Cu tikah cun tlawmpal lo cu an hrenmi la kha sahrang nih a rak si an ti. A seh tikah cun a kalpi tik cun e zeiti zong ah Pathian duh tukmi pa nih Bawipa cu ṭha tuk ko tiah a ti ṭhiam. A thinlung tuk cang i an ṭial ning a cum sulaw khi an dihlak cun ṭial lo nain taktak sulaw thong hi duh men lai ka ti. An it an ti cu zan cu an i di dei lei a hun phanh dik an thawh tikah cun zeidah a rak can ti si ahcun ti an rak riah duhnak hmunhma ah khan mifir pawl le damiah pawl an rak lut i tangka ngei vialte kha an rak chuh hna an tin thil pawl mah hna hi sipuai tuah min sa tangka an rak ngei ven cu tam nawn mah tikah cun anmah kha ti catialtu nih a tialmi cu makha khua khan rak riak hna seh law an tangka kha a dih kho men ee a ti an sipuai mah tluk an i kawl sekmi kha a dih lai an ti cun la kha saṭil nih rak sahrang nih ei hlah seh law minung rim kha a dawi lai i a paw a ṭam ahcun anmah kha seh khawh tuk si ee ti. An mei te kha rak i vang kho selaw a ti. Mifir mi hna an kirnak lam hi cucu an riahnak lam a si caah mei a ceumi an hmuh ahcun kal khawh fawi tein ti mifir mi hna. An kal ahcun an tangka ngeihmi chuh a fawi tein ti. Cucaah na tonmi thil ah hin Bawipa sinah thlacam nenh tein na tuahmi a si ko ahcun na tonmi hi na duhmi a tlin lo zongah nangmah le keimah ca Bawipa nih a ṭha bik a khaan ti hi cohlan thiam. Zarhpini ah ka chimmi te pakhat ka van nolh ta le mino nan tam tuk i a lungkuaimi tam tuk nan um cheukhat cu kan um men lai. Nan lungkuai a cu nu khi theng theng khi ka ṭhit lo, a khi theng theng khi ka vat lo nan ti, sivang in nan um, mi va, mi nupi an si hnu zongah nan te kuai peng. Mah tikah cun nan sivang kan sivang cang hnga. A ngai ngai lo ahcun mu biathli kan chim hna lai. Bawipa sinah na thlacam nenh bu tein nupi le va na hal ko si ahcun lung aan khuaitu nain a ṭha deuhmi pasal le nupi ṭha Bawipa nih an pek lai. Na, na rak i ruahmi nain a ṭha deuhmi bak hi Bawipa nih an chiahpiakmi khi hi hnu kum hra ti bantuk ah tette na khan ṭhan te lai. Aye, mah mi pa ka rak va sual, ka rak ai ka ṭih ning cu rak va salo cu lo bak si cakei tiah nan ti lai. Makhanak in cakei na an a ṭha deuhmi tu kha Bawipa nih na ca a ṭha deuh ti a chiah caah an chiahpiak ti te khi fiang hmanh. Vawlei cung sinak na kalna ah hin na zaang dam le cucu nungak le tlangval kong lawng ka chimmi si lo. Thil kan duhmi kong zong ma cucu ka chim duhmi si. Mi zeimaw thil kan duhmi kan ngah lo tikah kan vuivai i kei cu e kan ti kan lungdong i thlacam zong kan huam ti lo. A si lo, thlacam bu tein le Bawipa nun ṭhup bu tein kan halmi ah hin Pathian nih a ṭha bik a kan pek peng ti kei cu ka pom tuk i ka amen peng. Zumtu nun kan timi cu mu an tonmi thil kip ah amen ti khawhnak nun an ngei e. Cucu nun te cu hi dirhmun nih a kan cawnpiak i na caah a ṭha deuhmi ka caah a ṭha deuhmi kha Bawipa nih a kan khanpiak caah caan zeimawzat ah kan duhmi thil a tling tawn lo i kan herhmi tu Bawipa nih a kan pek ti te i fiang hna usih. America i World Trade Center a rak pah vei nih a rak pah lio ah khan ca an ṭialmi a relmi nan um lai ka uar ngai mah tu kha cu cauk a si lo khi lai Google vei phun an ṭialmi si mah lio khan a luatmi tampi an rak um an ti cu a thimi theng kha Bawipa nih dawt hna lo tinak si lo mu a ruahmi tampi um ve lai atu America nan hei phanh te ah khin cun World Trade Center nan va kal te le a hmai in hmai tangah khin mithi mi min cazin vialte an tar dih i America rampi nih September thla an philh khawh lomi kha angki zong in an chuah dih. Mah cucu America rampi a lungfah tuknak kum le thla kha ma cu nan theih dihmi a si. Cu ahcun a thi lomi an rak um ee an ti cu. Interview an hal hna thi lomi pawl kha annih cu san tuk ca maw zungkhan zong cu tam tuk i a thi lomi pahnih thum kong te an halmi tlawmpal te talh ka duh. Pakhat nu cu an hal i shu phanat thar kaa cawk a ti. Shu phanat thar kan i denh te khin nu pawl hi kan ke kok lengmang. Mah a ke kokmi ai kha a celh lo i ki plaster kha anakat plaster cawk ding a chikkhat te kha tikhin ka van tang tai. Cu ka tan karlak luk lak ah cun cu World Trade Center pi cu e a rak rawk e a ti. Mah cu ka ke a fah lio ah cun ai tikhin ka rak zai ve ko a rak zai ve ko rua. Chikkhat te a rak zaimi kha a nunnak rak himnak ding ca rak sinak kha i thei lo. Pakhat cu an chim i a inn a van chuah lai landline phone kha cell phone si loin landline phone kha maka kha a ra i ka va lut ta ṭhan a ti. Maw phone cu rai a cu ka kal lai la kum lai phone ra cu te a va ṭin a va tli tai phone an i chawnh kha minute 5 hrawng si cu karlak ah cun cu cu a rak a rak rawk e ti. Kha phone a rat lio cun zainak te kha um ko ti. Minung kan nunnak ah hin kan duhmi a tlin tawn lo tikah zainak te cu um tawn natin kan rak hngalh lomi cu Bawipa nih kan ca a ṭha deuhmi a rak timh ti hi kan rak philh tawn ti. Cucaah na tonmi ah hin zai ti hlah. Naite visa a van tlak lo sual ah ti khi ruah cia cu hau i Bawipa na ka khan piakmi hi ka theih lo caah visa a tlak lo zongah nangmah nih a ṭha na ti si cun ka amen ko ti kha cu zong cu karlak tia thla khi ka cam ve cu ka hei chim duhmi cu caan tampi ah kan vuivai tuk tawnmi khi hmailei kan sinak ding kan rak hmuh khawh lomi thil tampi um i ka chim lengmang bang vawlei ah a nungmi kan si caah vawlei kan tonmi kong kan i fian lo ahcun kan nunnak hi a tolh thluahmah a tolh thluahmah kan nunnak tolh lo dingin ṭhannak dingah cucu a pahnihnak kan hngalh hau i Rom dal riat caang 20 le caang riatnak ah zeitindah kan hmu ti si cun Pathian nih a dawtmi a fale hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei kap in a serpiak ko hna ti kha kan hngalh ti te kha cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak le a donghnak bik ah zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun Pathian kan duhnak le Bawipa kan bochannak ah hin kan nunnak ah zumhnak ah kar kan hlan ko a si ahcun ruahchannak nun kan ngei peng. Ruahchannak nun hi kan ngei peng. Minung hi lungdongh a hmangmi kan si caah kan ruahchannak hi a tlau ṭheo tawn. Kan ruahchannak hi a um ṭheo tawn lo. Atu ummi Malaysia ummi hi na ruahchannak a dong sual lai ti tu cu ruah bak a hau. Minung hi ruahchannak a dih ahcun nun man ngei ti lo khi dawh kan si cu. Kan thluak zong a hmaan ti lo, kan pial i duh paoh pi khin kan um dih. Kan i ruahchanmi a dih ahcun vawlei hi a dih bak khi a si. Mi tampi an thluak a pial tawnnak mu biadawh lo pi cun hruh kan timi khi bia hi nem deuh in chimnak tete cu um ve cu anih kha hrut tuk ti na nain a thluak a dam deuh lo ti khi ngaih nuam deuh an ti. Kei mi ka piat tuk ko nain sak ka lung ṭai u tari ṭha re. A piat in ka chim nain biafang ah cun kaa ralring. Mi khi na nak tuk timi nak khin iang na ngei ti khi ngaih nuam deuh an ti. Dairak pio na na nak tuk ti khi a ṭha lem lo. A thluak a dam lomi pawl khi mihrut ti khi Laimi nih dairak pin kan chim. Laimi nih mu biachim ah kan i ralrin ding ah ka ruahmi cu terchia kan timi khi kei ka pom lo. Na nu le na pa cu an ter deuh deuh ah an thlum deuh deuh lo ma? Kan nu le kan pa cu an ter deuh deuh an thlum deuh deuh ti kei ka pom caah keimah nih ka ti peng ka hmai ka ter chia nan ti cu kan i tong hna le ka ti hna. Mi hi bia rak thoktu ho dah si hnga ti hlet ka duh ngai. Ter hi an chia lo ti khi kei cu ka ruat. A poi tuk ti hi a herh lo ah chim ka duh lo. Zei ah dah a poi ka ti ahcun motor car accident ton sual ah e a poi tuk ti cu chim tawn cu si ko e. Ka piangthar hlei ka tinak si lo nain biafang na hman min in na thinlung dawk ah a pehtlaih dih cu. Aya ka a poi ning na ti bak hin na lungthin a zor dih cang. Sa cun bawa kong ah hin a poi tuk ti chim tuk duh hlah u. Hell ram tlak ding kong tu cu a poi bak ma kha kha. Zumhnak i a pial i kan kal tu cu a poi ti bak hi ka chim. Cu lo paoh cu a poi ti ka chim lo. Motorka zong hi a tak la ngai ngai lo cun i pahnak tete kan rak tong ve ko cu. Motorka kan rak tonmi tete am ko cu ahcun a poi ti ka khat ka chim lo. Aw ton sualmi cu zei ti awk ṭha ti kha a phi ka pekmi si. Chim duhmi cu a poi ti zong hi a herh lo a chim tuah chim tuk hna la si ti cu thazaang pek kan duh hna nanmah nawl si ko mu a poi tuk ti a chimmi pawl nih khin nan chim an zeitindah feeling um ti nan i hngalh dih ko kha. Ruahchannak nun an ngei peng annih cu. Ruahchannak ngeih kan timi hi zumhnak a ngeimi hna nun he aa ṭhen kho lo. Nihin ni ah keimah hi zeihmanh ka si lo zongah ka ruahchannak Bawipa hram ka bunh caah ka ruahchannak a nung peng. Nan ruahchannak hi nung peng seh tiah ka duh. Kum 1900 ah hin America ram Kansas City ah hin ngakchia pa te pakhat kong an ṭialmi te um i ma cucu ka duh tuk i ka cauk ṭialmi te zongah ka telh i ka cauk nan rel tikah cun nan rel te ko lai. Cu ahcun voikhat cu unau hna pahnih te an um i cu unau hna pahnih te cu sianginn an kai tawn ah hin mei te hi annih cu sianginn ah khin a kih tuk caah mu America ram cheukhat cu a kih tuk caah fireplace timi an ngei. Fireplace cu mi phu an ngei inn chungah an tuah i makha ka gas phun in an van tawn i a khaan kha a lum dih i cu tete cun an um tawn heater an pek seh cunglei pe mi zawn um i a tanglei fireplace tuah mi zawn um Mah kha voi dang tawn cu zinan tein an tuah tawn an ti. An fel tuk an unau te cun anmah ṭau an ciah caan va si zong si kho men. An unau te cun ma cucu an va van tawn ti. Voi khat cu mi khok kholol deuh pa te pakhat nih khan misual ka ti lo kha mu. Mi khok kholol pa te aa thelh deuhmi pa te nih khan mah cucu zinan toih tuahmi kha datsin a va tuah an ti. Datsi va chiahmi kha an thei ti lo i mei cu mei ṭek an an van ti an van tuah bak cun ruah lopi bak in a puak ciammam i unau hna pahnih te lakah a upa cu puai chin a thi an ti. A hniang pa te cu mei nih a lak pah dih i a ruh khi a tit nih a khuh menmen phun khin aa tuah i a cei tuk i emergency an kalpi an ti. Sibawipa nih a zoh tikah cun a nu le a pa sinah timi cu nan fapa te hi a ye paw bantuk a si cang i a cei tuk i a ke hi ten a hau ti a ti an ti. A ke ten hau timi te cu ngakchia pa te nih a theih an ti cu. Ngakchia pa te nih cu a theih i ka nu rak ka ten duh hlah ka celh bak lo ka ke hi nan ka ten ahcun ka celh ve lai lo ka ngakchia tuk rih ti si lai cu a lungthin hi ṭhawng tawn ti nan ka ten bak cu si kho lo i zaangfahnak tin ka ten bak hlah u a tin ti a nawl tuk hna tikah a nu kha a ngaihchia i sibawipa a nawl piak sibawipa zaangfahnak tin ka fapa nih ka ten a duh bak lo in na ten lo na um kho lai na kan tuah kho lai ma ti sibawipa nih cu ti si ahcun kan ten hna lai lo na tein mi hi a damnak dingah kum sau deuh caan lak hau ti an ti a si zongah kan hngah ko lai an ti kum sau deuh cu vun hngah dingin ma cu cu tabaw ngi chet an lak i an thlop an ti ma cu ngakchia pa te cu kum riat fai te lawng a si. A duh bikmi Baibal cacang hi zeidah a si ti si ahcun Isaiah dal 40 caang 30nak ka rel lai. A nomi hmanh kha an thah der tawn i tlangval hmanh kha an thah ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tik zongah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo timi te kha a duh bikmi Baibal cacang si an ti. Cu Baibal te cu a duh lawng si loin aa nunpi. Thil poi pang a ye paw a ton tikah cu te cu aa lak cu. Mi tampi hi kum khua in kum 60 zong kan phan kho men, kum 40 zong kan si kho men, kum 30 kanmah le kum ruk in kan si kho men. Mi zeimaw cu kum khua in kan upa ngai nain Baibal cacang na duh bikmi chim tiah chim kho lo dingmi tam tuk kan um lai. Na duhmi hmanh na hngalh lo ahcun Satan tukforhnak a rat cun naa duada cang lai cu. Chim ding ah naa duada cang lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Satan a rak teinak cu Pathian bia lawng tein si khah. Amah Pathian bia aa nunpinak lawng Satan kha rak tei khah. Nihin ni ah na tonmi harsatnak vialte chungah ṭhawng ngaiin ralṭha ngaiin kan dir khawhnak ding na dir khawhnak ding cu amah Pathian bia lawnglawng si. Ngakchia te hi zumhnak a rak ṭhawn tuk khawh a si bantukin kumkhua lei upa pi hi zumhnak a rak der tuk khawh a si. Mi tampi cu kan ter deuh deuh i zai deuh deuh ah hin kan nun hi kan kalter deuh deuh. Ter deuh deuh zai ṭhawn deuh deuh hi nan ton te cio le an kan ti nain mu i ruah cia ca cia khi a hau. Ter deuh deuh ah hin kei cu ter tuk hna Facebook zoh ṭhawn tuk hna hi cu aa tlak deuh lo ka ti eh. Khi minung an si lo ka ti nak si lo mu amah le te i um. Ter thluahmah cun ṭaya bak ah kawl cun cu ṭaya ma muai lio phu ye ci re. Pathian lei bak hin kan nun kan pek chin ning biapi tuk ah. Kan ni cu ter zong i kan mit hmu kho na lo la hat chat maw kan bih. Bible ca rel van ti cu ka mit hmu lo eh kan hei ti thul cu mah le mah i hlen si ma kha kha. Vawlei cung amah le mah aa hlengmi cu kan tam bak cu. Kan i hleng cu ma kha kha. Thlacam van ti hrawng ah khin cun kan hmaan ti lo kan thluak ta hna a dam deuh ti kan lu ta hna fak. Tlawmpal i ee club kal ding hrawng si cu kan vik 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 bak si kha cu a si awk si ti lo. Ngakchia te a si nain Pathian bia cungah a rak nungmi pa si. Cucu thil poipang a ton tikah a nun tlaitu ah aa cang kha. Cu tikah cun duhsah tein an hun thlop i kum hnih an thlop bak a dir kho an ti. A lungṭhawn ning Bawipa a bochan cu a dir kho i a dir ah hin dir sawsawh lawng so kal cinh cang an ti. Minung hi mu nan thinlung i tei pah kan thinlung i tei pah hau. Ka ti khawh timi lungput ngei hau. Zei thawn dah kan ti khawh lai cun Khrih ṭhawnnak thawn kan ti khawh lai. Kan rampi kong zong hin Bawipa thawng in nikhat khat a teinak kan hmuh lai ti cu kei cu ka pom ka zumhmi si. Ani thla tu kan hngal kho lo zei ruangah thil theimi ka si lo caah. Nihin ni ah kan teinak zong hi Bawipa a si ti kan i fian ahcun kan lung a der awk um lo. Teinak mah minung hi teinak ah hin hau zei tei dah a har bik an ti mah le mah tei sin ti. Midang tei na an kanmah le kanmah tei hi a har. har khun. Keimah nih ka taksa duhnak i ka kal tukmi i tei khi a har bik si cu. Cu kan i tei khawhnak ding ahcun kan nunnak ah khan kan nunnak ah zeidah kan lak bik ti cu ruah bak hau. Nihin ni ah kan i tei khawhnak ding amah Pathian bia bak kha amah sin i kan nun kan chiahnak bak kha a biapi bik ti ka nolh lengmang hi. A van kal i thinlung zong kha aa tei. Aa tei tik a van kal i khi fencing khi chiansiu tete khi a kai pah a cawng i cutin a donghnak ah cun a tawinak chim cun a kal kho. A kal khawh lawng bak khi aa cenet lo cu bantuk ngakchia pa te lungṭhawn cu. Thlarau ram ah maw Pathian hi an nunnak Pathian nih nun a ukmi hna nun hi an tha der bal lo cu. Taksa in an der thawm tuk zongah chunglei ṭhawnnak an ngei peng. Hallelujah. Chunglei ṭhawnnak ngeih hi cu ka duh cem ko eh. Mi zeimaw hi taksa in nan zoh hna cun maw a tlu dingmi te khan an lo nain chunglei ah an rak ṭhawng tuk ka ti tikah a nganmi dihlak nan ṭhawng lo ka tinak si lo mu. A cheukhat cu nan ngan rup in nan ṭhawng ve ko. A cheukhat tu cu lenglei cun nan tlang ngai nain tlawmpal te buk ti van ṭhi bak ah tari nan lit hnik colh. Cu bantuk zong cu um khawh si ve. Ngan ngai ṭung hi ṭih ṭhawn ngai ṭung kan um ve cu vawlei cung hi. Anih cu a chunglei ah ṭhawnnak a tam tuk tikah cun a kal lawng kal si loin ka kal leng ah hin ka tli kho lai tiah ruahchannak a ngei. Tlik bak aa zuam rian ti. A tlik aa zuam aa zuam i a donghnak a tliknak ah hin piangbuai a luhnak a laksawng a co i cu pa te cu a min ah zeitindah an sak ti cun Kansas Flyer an ti. A min rak thang tuk ti cu mah chan lio hin Kansas i a zuangmi pa te an ti. Cu pa te a min cu hodah a si ti si cun Glenn Cunningham a si an ti. Lai ah um zom kho men kei cu cauk tu ah ka relmi si. Ma cu pa te kong ka rel ah hin ka taksa i ka dam lo zong hin ei kum riat simi pa te nih aa ruahchanmi cu Bawipa aa bochannak a si. A zumhnak nih khan a ṭhawnter timi ah khin thazaang tam tuk kaa lak. Nihin ni ah na taksa na derthawm tuk ko men. Hawi bantuk zong rianṭuannak ah na kal khawh lo caan a tampi ko lai nain naa ruahchannak dong hlah seh. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca kan ngei khah. Kan ruahchannak ṭha bik cu kan biakmi kan Pathian ah a si. Kan ruahchannak ṭha bik cu a kan daw biktu Bawipa ah khan si. Minung cung a si bal lo khah. Minung i bochan tuk cu ka lungre a thei. An duhning kan um lo tikah kan thang an kan chiat te lai. An duh ningin kan ṭhut dir lo ahcun leiba kan betmi hna tu khi a tam chinchin lai i kan cham kho hna lai lo. Bawipa cu a kan pekmi hi cham ṭhan ding khi aa ruahchan bal lo. Kanmah tu nih a dawtnak hngalh in vawlei ah amah sunpar lianngannak ding caah a pennak dirhtertu le Bawipa minthannak ding caah kan nun hman ding tu biapi. Vawlei ah minthannak hi kawl hmasa hlah u. Minthannak hi number pakhatnak a kawl hmasa ding zong si lo. Amah pennak kan kawl hmasa ahcun Bawipa nih a za cang ti hnu nu cu kha vialte kha chapmi lawng te si dih. Laimi tampi hi minthan kan duh tuk cio i a ṭha ve ko nain minthan duh tukmi hna hin minthang lem lo. Kan min rak thang lem lo eh. Than duh lem lomi khi Pathian rak duh tukmi hna, biatak tein rak ummi hna tu khi zeitin dik mi nan cawisan hna. Mi chungah rian a ṭuantu zong Bawipa a si. Ma cucu nun cu kan fian hau. Min than duh tuk i cia cua lo i i langhter tuk zong khi nanmah nawl si ko mu. Kei cu ka kalpi mi nun cu si lo ti bia ka chim duhnak. Keimah timi kha ṭha bik ka tinak si lo. Minung kan nunnak ah cute cu kan ruah zong a ding zong a biapi. Voikhat cu New York Park Avenue Park lam ah hin mipa pakhat lam aa chok an ti. A vun kal i tlawmpal mah ah khan a um tu ning cang kha aa ning cang lo. Aa ning cang lo i sekhan ah ummi ah khan aa va pi an ti. Aa va pia i sibawipa nih a zoh tikah cun a chek i na um tu ning hi thisit na hau ti kha si ca a thi vialte kha a sit dih an ti. A thi cu a sit dih i a zoh tikah cun na tak chungah hin damlonak a um i na cei tuk cang ti kha si ko. Mirang cu an piat tuk caah vel hlei an thiam lo. Do you love me yes or no si ko. Kan duh hnga ma hei ti hrawng kum hnih rauh kha si lo. Duh le duh, duh lo le duh lo. Caan cun ka hawile nih Mirang ram ah va kal na piat tuk an ka ti. A ṭha ve ko cu ka um zong cu ka ti tawn hna. An piat tuk an nih kha. I piat a herhnak caan cun piat kha a hau ve caan cu um ve ko. Mi hlen phunphai an thiam lo bia si mu an piat kan ti tikah mi hlen phunphai an thiam lo tuk bia. Cu tikah cun a thi van sitmi kha zawtnak um tikah khan sa khi saupi hi nun dawh na si lo ti phun khan a ti. Amah belte cu cancer a sinh le ti kha cu an ṭial lo. Saupi nunnak ding hi na ngei ti lo kho men ti khan a ti. Chikkhat te kha cu khua van ruat ta ve lai cu. Cu ahcun ma cu mipa nih cun sibawipa cu zeitindah a hal ti cun sayapa sibawipa ruahchannak ka ngei ti ma ti a hal an ti. Sibawipa ve zong cu va um ve ko lo khan a leh ve ṭhanmi bia cu ruahchannak na ngeih ko ahcun na ruahchannak a um rih tiah a ti an ti. Mah cu bia nih cun a nun ah rian ṭuan tuk i sibawipa nih a hun peh rihmi ka duh tukmi bia cu kannih sibawi cu ee mi thloptu lawng kan si ee damtertu cu Bawipa a si a ti hallelujah. Sibawi cu a thloptu lawng kan si damtertu taktak cu a nungmi Pathian Bawipa lawng si ca na nun kha va pe ko ruahchannak na ngeih cun na ruahchannak um rih a ti. A va ṭin i a nunnak ah hin ka zaw timi nak nain a ruahchannak kha a ruah deuh. Minung hi kan ruahmi nih dawkaw kan nun a kan mongh cu. Ka zaw tiah va ti peng hmanh na thu colh la. Ka dam lo ti khin i ruat peng hmanh na ril colh la. Atu zan cu ka hmaan deuh lo ti hrawng khin ti lo. Van ruat van ruat la tlawmpal cu ta dih na lit hnik lai. Mah khakha minung thluak um tu ning cang si cu. Mah cucu kan theih ding a biapi tuk. Ka ṭhawng timi hi ngeih peng a hau. Ah, rianṭuannak ram ah kum i ka ṭhawn a hau. Rawl zong ka ei deuh a hau. Sikan zong ka ngeih hau ti khi kan ruah hau. Sikan ngeih lo cu ṭhawn zong cu a rak harnak um ve mu. Kan lung ṭhawng i ca pakhat an ṭialmi hoi na cun an va minung cun i khat cio lo i cancer zawtnak hmanh khi an ti. Lung ṭhawnnak nih tam tuk a teimi um an ti cu. Zawtnak kan timi vialte hi a tam deuh cu lungṭhawnnak nih a teimi tam tuk um an ti. A zeimaw cu tlawmpal te kan zawt dok vawlei cung a zaw bik bantuk kan um tiah ka ti cang kha. Kan dam lo te hna hi tabawa ṭia si ko tete khi cohlang hmanh. Vawlei cung ah hin nu pawl an i ton bak a chim an duh bikmi cu an zawtnak kong ceih si an ti. An van i ton bak a kei cu mu nau in zawtnak ka ngei. Mah ruang an dawk kan nu le ko hi thlarau ram ah an tlo deuh kan timi cheukhat khi ma khi dam an duh tuk ruang a si. An sining khi an thinlung a der ca si. Dam cu ka duh ve ko nain dam duh tuk ruang lawng i Bawipa biak cu a puitlingmi zumhnak si kho lo. Zei dirhmun kan dir zongah chunglei in ṭhawnnak kan ngeih hau tiah ka chim peng hi. Cucu nan fiang tuk lai. Mah tikah cun a ruahmi cu a zawtnak nakin Bawipa aa bochannak le a ruahchannak tu kha a ruah peng. Minung hi kan ruah deuhdeuh cun cu nih cun a kan tei deuhdeuh a kan tei deuhdeuh tikah a nunnak ah a ṭhawng thluahmah i piah caan aw cu ahcun lam aa chawk an ti voi khat cu thinghnah aa thlen caan te ka si. Thinghnah a van ṭil i yuahawng dui cuai yuatit dui wait wait ti yuahawng a cuai mi te kha zoh i e thinghnah a ṭilmi bantukin ka thisen chung i a ṭha lomi vialte hi a ṭil ve kho i Bawipa nih a lak dih khawh i a thar hnah thar a colh bantukin ka nun thar in a colh kho ve ko cu ta Pathian cu ka nun vialte ngeitu a si ti ka zumh a ti. Cu tikah cun cu lawng te cu a ruat cang i voikhat cu sekhan piahnak ding caan a phan i a va kal an ti. A va kal i sibawipa a khuaruah a har tuk an ti. Ya na zawtnak hi khuazei ah dah a um di ti hallelujah. Nangmah nih pei na ka chimh ko kha sibawipa ruahchannak na ngeih ahcun na ruahchannak nung na ka ti a thloptu men lawng kan si kan nih cu damtertu cu Bawipa na si timi nih ka nun a ka damter ee a ti. Nihin ni ah na thinlung dam lomi vialte zong hi aan damter dih tu cu Bawipa lawng si lai. Nangmah tein mi ngaihthiam i tim hlah. Pathian sin i nun na ṭhumhnak dah ti lo mi na ngaithiam kho lai lo. Keimah zong hi pastor ka si zongah keimah thin mi ka ngaithiam kho lo cu. Minung hi huatmi kan ngei bal ve ko cu i pheh rai si lo cu. Ka huatmi bak a rak um bal. Ka cek ne tiang a ka henh. Mah lio cu pastor ka ṭuan rih lo. Mah kong tampi chim cu ṭha lo na mah te cu ka van chim lo ko le mu. A ruang um ve cu a ruang khi cu va um ko seh. Ka cek ne tiang a ka henh hi a ṭhe ṭhi timi khi mu a chung tiang a len ka hmuh hna paoh hin ka thin tor a puang i ka zaw. Mi nan huat tuk ahcun nan hnalung puang dih lai. Mi huat tuk te hna i ṭih rak nung tuk cu mu. Keimah tein kaa tei kho lo i Bawipa dawkaw saupi ka rak hal ve cu. Pathian nih a za a ti ahcun khakha a ka zuh thlak piak dih ve ko hallelujah. Mipa pakhat thlacam ah Elijah thlacam bu sinah ka chim kha ka tlun zan te thla na cam lengmang zeidah na comi um an ti anih cu a lehmi phun dang si mi tampi hi conak rumro kan kan cam cu mu a hmaan ve ko ma kha pelh bak lo a lehmi hna ka duh tukmi cu thla ka cam lengmang tikah hin e a ti ka comi na nain Bawipa nih a ka zuh piakmi tu hi kaa lawm deuh ti cu zeidah an zuh piak ti Bawipa nih ka nun hin a ka zuh thlak piak dih ti zeidah an zuh thlak piak dih ti mi ka huatnak vialte Bawipa nih a ka zuh thlak piak dih a ti mi cung in ah chuahnak ka ngeihmi vialte ziar ngeihnak ka ngeihmi vialte kha thla ka camnak Bawipa ka halnak thawn a ka zuh piak dihmi lawngte si ti cu caah thlacam kan timi hi inn ṭha lo ṭha ka hmu lai timi nak nain kan nun ram ah kan tei khawh lomi kan zuh thlak tu kha biapi mi si kha nihin ni ah hin kan tin kan ṭhu i kan ni len nain a cheukhat cu ṭemṭawn mi tampi nan ngei lai cu nangmah ten Bawipa va kawl ko ma kha keimah zong nih bawmh khawh si ve ti lo nan pastor zong nih bawmh khawh si ti lo a lam kan in chimhmi hna tu tuah hau minung kan ngaithiam lo kan timi khi Pathian vel nih a kan khuh taktak ahcun kan dawt tukmi minung ah dok an can cu an mui kan zoh hna dok ka rak huat balmi hmanh khi ka celh lo cu ka ngaih bak khi chia pastor ka ṭuan hlan si mu ka bak si minung ka rak huat balmi hna um an luan cu an luan pah ve Makhakha. Nate khan Pathian fa si hnu ah cun huat in donghter phung si lo. Minung hi mu rian kan ṭuannak zong hin lung i khah lonak tete kei hi ngakchia bik ka si ve tikah kan inn ah ka un caan tete um pah ve cu un ka rak huam ngai cu. Kan un caan tete um kho men na un caan um kho men ko. Naten makhakha huatnak in donghter ding si lo. Na nun ah naa tei khawh ti lo si ahcun Bawipa hal bak cang. Bawipa kaa tei kho ti lo hi nangmah dah ti lo ka nun a ka tei kho tun um lo na ti ahcun Bawipa nih an lenhtak nemmam lai lo. A kan lenhtak bal lo. Nihin ni ah ṭemṭawntu na ngei rih sual maw? Thiang Thlarau theitlai ah tampi ka chim ṭhan te lai. Nihin ni ah zumhnak i kar kan hlan ah hin a pakhatnak ah zeitluk in dah midang caah ka nun ka pek lai ti te hi i seh chih hna usih. Zeidang kan tuah khawh lo zong kan hmai panh tein cun nih peng ko hna usih. Kan hmai a ṭet lai bantuk hna i kan um ahcun kan hmai hi a phing chinchin dih lai. Ca cun hmai pan tein um zong hi a biapi tuk. Lungthin tak tein hmai panh dawh ka ti cu. A pahnihnak cu kan tonmi thil kip ah hin Bawipa nih kan ca a ṭha bik a chiahmi um caah kan tonmi sining ah vuivai loin Bawipa kaa lawm a ti khotu nun ngeitu nun he Pathian a lawmhtertu Bawipa cungah nun a chia khotu kan sining biapi. A pathumnak cu ruahchannak nun kan ngeih peng ding a kan cawnpiak i cu nun te cu tu zan ah kan i ṭinpi lai. Zaangdam tein kan it hna lai. Zing ni ceu dawh kan phanh khawhnak dingah Bawipa kan hal lai. Kan thawh tik zongah Bawipa ni ceu dawh kan petu nangmah na si ti kha lunglawmhnak bia chim hna usih law Bawipa nih tonnak caan zong a kan serpiak ṭhan lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.